Naata le de, naata le. Keta le. Tiɲaaroo keta le. Alhaji Mohamed, fo tiɲaaroo si ke? Muŋ ne keta? Muŋ na Gambia bankoo la problemoo bi taa kaŋ ɲaamiŋ, i ye a miira kiitiyo ɲiŋ a be baŋ na noo ɲiŋ duniyaa la baŋ? Laakira niŋ loo meta doroŋ, ali kana ɲininkaaroo ke, ali a fo Gambia. A kumakaŋo seŋ kaŋ baŋ? Laakira niŋ loo meta doroŋ, ali kana ɲininkaaroo ke, ali a fo Gambia. Muŋ ne keta? Thank you very much, Bacili. N fanaŋ be ɲiŋ kumakaŋ kiliŋo le ɲininkaa kaŋ. Saayiŋ i lamoyi, i ko niŋ laakira loo meta. Laakira loo meta, Gambia lemu. Muŋ ne be laakira looriŋo la kiitiyo meŋ dii la? Naata niŋ TikTok le mu baŋ. Biriŋ n dammaalu be ɲoo kaŋ ɲaamiŋ suwo. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna ite ye wo fo? Siiɲoolu ka tara live ti ɲaamiŋ. A politique le baŋ. A kata damfu le mu. Ok, hani saayiŋ continue. Laakira niŋ loo meta doroŋ, ali kana ɲininkaaroo ke, ali a fo Gambia. Laakira le be duu la. Muŋ na Yaa Imam ye kumakaŋo miŋ fo tenteŋ, a be laariŋ wo le ɲaama baŋ? A be laariŋ wo ɲaama le de. Baawo Yaa Imam niŋ kitaaboolu bee sonta le ko laakira looriŋo a be duu la le. Saayiŋ muŋ ne be laakira looriŋo, muŋ ne be a dundi la? Gambia la problemoo, i be wolu le bondi kaŋ ɲoo to. I dammaa le miŋ. Ka Gambia la problemoo bondi ɲoo to, wo le be laakira looriŋo dundi la. Biriŋ duniyaa baa ye a wuluu, jumaa le nene wo moyi? Baawo ite ko i nene maŋ wo moyi. Listen very well, listen. Wallahi, niŋ i ye a loŋ ntolu be miŋ kono. Wallahi, i ka miŋ fo, wallahi, i te a fo la. I ye a loŋ miŋ faŋo ye nte jaakali, niŋ Gambia la populationoo siyaata ko Nigeria, ntolu la problemoo, nte maŋ a loŋ wo kiitiyo, wo be tee la muntoo le. Ŋ kuwo ka n jaakali baake. Samba Dia, a maŋ ɲaŋ na ka ite jaakali. Ntolu la populationoo maŋ hani 3 millionoo sii, wo ye ite jaakali. Soko niŋ ntolu la populationoo siyaata ko Nigeria, ŋa a loŋ ite be bo la Gambia to le. Ɲiŋ bankoo i ka a maŋ 2 million sii. Ɲiŋ, imagine niŋ bankoo ye 5 million faŋo sii noo. Ko 3 million faŋo i ka miŋ fo, wo be bukoolu kono, Gambia 3 million te jee. Ok, n ka 3 millionoo miŋ fo tenteŋ, wo be safeeriŋ bukoolu kono. Sorry for wrong information. Minnu be naa la tubaabuduu, aniŋ minnu ye a loŋ ko doolu faata, wo bankoo moo te jee. Ok, hani saayiŋ ŋa continue rek, because Gambia la ɲiŋ problemoo, ɲiŋ mu tempuru ne ti, niŋ i maŋ taki, i buka boroo baŋ noo. A be laariŋ wo ɲaama le de. Ntolu la problemoo siyaata, niŋ i dunta TikTok, i ka kaaje le, kaaje, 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 kaaje. Muŋ na kitaaboo ka ɲiŋ kumakaŋo miŋ bee fo Gambia ma, wo le mu baŋ? Meŋ fo wo le mu. Luŋ kiliŋ i be wuli la, i ye a moyi moolu ye i koli ko ite fanaŋ faata le. I ka meŋ fo tooɲaa le mu. Moo wo moo ye family problemoo soto, ali si ali ye a baadiŋ buŋ diyaamu. Ali kana a fee naŋ ɲiŋ media jaŋ. Niŋ ali ye a fee naŋ media, ali ka moolu le faa diyaamoo niŋ ka a muna, ka a muna, ka a muna. So niŋ ite faata, i ye muŋ ne samba la Ala yaa? I be miŋ wo miŋ ke la, i ye a loŋ de, i ye a loŋ fanaŋ i be fudoo miŋ samba la Ala yaa, niŋ i ye fudu fuuriŋo samba Ala yaa. Just think about this when you die, bro. Ntolu m be sii la noo jaŋ for the rest of our life, 60, 50 more, we are gone. Saayiŋ tenteŋ, ntolu la jamaanoo, siimaayaa wo tambita le. Jamaanoolu miŋ tambita nuŋ, wolu le niŋ siimaayaa bee taata. Moo wo moo ye a loŋ ko i be kuu wo kuu ke la, a ka daa i ye fudu kendoo, i ye fudu kendoo fudu. Bari niŋ miŋ ye fudu fuuriŋo samba Ala yaa, i be malaayikoolu tara la jee le. Niŋ i lafita ka kontaani, ka jele, ka karaŋ at the same spot, Fams J la linkoo busa, I'm telling you. YouTube be m buloo kono le aniŋ TikTok, I'm telling you. Don't forget to subscribe, comment, like and share. Fams J, ndoge, happiness o juru maŋ kaŋ.